Jambatan gantuang dangakan bilah, ai dek Roni baitu pulo, saba juo kato nan kanduang, nan bak raso kanai jilatang, oi sakiknyo ka jantuang ati, kanduang di ma nan ka tau, sabab dek surang marasokan. Iyo. Agiah ka kambang Ai Haji, badendang kami batigo. Tasingguang ati den nan kini, mambayang elok urang nan lamo. Iyo. Tasabuik bana jambatan gantuang, kurang anggota samalam ko. Ka bulik nan lain nan ka gunuang, nan dek angin batulak duo. Iyo. Lai bagandang dah. Bagandang. Basaluang dambur. Ka lareh juo, jo nan kini, jo nan kini batuan, oi. Iyo, buruang pamikir, nan lah ilang, ilang ndak mungkin ka basuo, oi, ka hilia, ka Koto Sariak, Kayu Kalek, di ujuang tanjuang, di tapi sawah, ka Piaman, batang dililik rotasan. Oi, dek Bang Nurun, Bang Arif, Cipollada. HP Uun. HP Uun. Kanduang ibarat layang. Rintang bamain di udaro. Lah putiah mato dek mancaliak. Lai taniaik nak maaja. Tapi baalah mangatokan bak nan tapacik dek nan puyo. Baiklah. Kita tinggakan di lagu niko, di lagu berikut pulo, kita pabanyak di lagu berikut pulo, kita kukira malam kini. Dakek kato berikut kita buka lingkuak baliang-baliang jaleh pandangaran. Kandak dari Bang Roron dunsanak kito malam kini, ka lagunyo Kasih Abi Sayang Tak Ilang. Bapasan juolah jurumudi kabake Bang Roron malam kini. Bang Roron, sabananyo tabaok lagu Bang Roron malam kini ko Bang Roron nyo. Cuma dek orgen kito kurang memadai ko Bang Roron nyo. Kama kito gelek ko Bang Roron yo. Kama kito gelek Bang Roron yo. Nah, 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 bisa, nah. Bisa. Ada bisa, ya. Oh, lah, bisa, ya. Nah, balik indaknyo di dia tadi, dia ni, ya. Nyo ndak tahu lagunyo bantuak a deh. Nah, Kecek dia. Nyo bonyokan ka nyo dulu. Kasih abih, sayang tak ilang. Salam dari Bang Roron kabake mamak jo dunsanak nan hadir malam kini. Indak dietong ciek-ciek, indak dibilang surang-surang, dalam lingkuang salam Bang Roron kasadonyo. Di mana jo Bang Arif. Dan salam khusus, salam istimewa kepada kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, dunia dan akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kandak dari Bang Roron, kasih abih sayang tak ilang. Kok lai buliah kandak jo pinto malam kini ko jo Mudi. Ella Bungo Talawi lah naiak partamo di lagu niko. Bapasanlah Bang Roron kabake Ella Bungo Talawi malam kini, danga dek Ella elok-elok, simakkan bana jaleh-jaleh. Ella ibaraik sapantun jo buruang nuri, diam di sangkak ameh, talatak di anjuangan tinggi, pamenan rajo sajak dahulunyo. Tipak ka badan diri Roron. Nan Bang Roron ibaraik sapantun jo buruang puyuah. Kok dijangkau Ella takkan mungkin, di awai takuik Bang Roron badoso. Parapeklah Ella jo nan kini, Bang Roron mancaliak sanang juo. Kasih abih sayang tak ilang. Bisa tulis pantun sepanjang itu ya. Berarti assalamualaikum. Iya. Apa masuk, Kak? sajo. Iyo, Putiah si Rajo. Barikuik dari Bang Roron, saketek jo pasan ka bakeh lah malam kini. Lah, jan didendangkan bana Bang Roron malam kini ko lah nyo. Sabab baa di baitu ko lah nyo. Kok bapantun agak-agak saketek lah nyo. Caliaklah talingo tukang oyak, lah mulai sirah malam kini dek lah ko lah nyo. Agak pulo juru mudi malam kini ni, pasan dari Bang Roron. Barikuik dari Bang Aris, saketek jo pasan ka bakeh Ella. Ella, baa dak kan Bang Aris jalan surang ko lah nyo. Nan batiko lai, pai bakajah jo pamenannyo surang-surang malah nyo. Nan Bang Aris dak ado pamenan, tantu nan dakek dicaliak malam kini ko lah nyo. Baa lah, tadi tu pasan dari Bang Aris, Bang Roron. Kalau tipak diri Bang Roron ko Buk Dosen, iyo, saroman itu mah Buk Dosen yo, papalah Buk Dosen tantang itu nyo, ulak pantun Buk Dosen baliak yo, lanjut perpanjang. Terima kasih. Kita tinggakan di lagu niko, dek katu lah mulai manumpak saketek surang, kita agiah malam kini, kita putar lengkok baliak, diagiah pandangaran. Kita angkek kandak dari Bang Arif bakawan-kawan, malam kini kita japuik lagu nan tadi, Kereta Malam kita lanjutkan. Kok buliah kandak carito naiak Bungo Talawi lah partamo di lagu niko, dek Bungo Talawi bakawan-kawan sampaikan bana ka ujainyo. Dari Bang Arif, salam khusus, salam istimewa kepada mempelai malam kini. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah, dunia dan akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Amin. Naiak Bungo Talawi di lagu niko, bapasan juo lah Bang Arif kabake Bungo Talawi malam kini. Dicaliak roman malam kini ko, diak banyak kalereng di muko malam kini, mintaklah Bang Arif gajian ya. Pesan dari Bang Arif. Limo buah kalereng di muko han ya. Tak kalereng ciek ya. Sasudah iko, kita patah batika. Elah dia, kalau lirik nan iko dak lamak ko lah dia. Nan elah saroman dak tahu jo Bang Arif ajo malah dia. Tuka liriknyo katiko bagro di sawah tupo sampai ka batas kota Talawi, itu liriknyo lah dia. Pasan dari Bang Arif. basambuik kato panyawek saketek jo pasan kabake Ibu dosen. Bu dosen, kan siang tadi kan lai basuo jo Bang Iwan dak, dek pasan dari ma? Ella namanya, Ella, Ella Talabi. Kito tinggakan di lagu niko, saketek kito bari bacacah, garang kito bari bumpa. Kito puta lengkok balai maliang, dari pandangaran kagek juo kato barikuik, kandak dari Jember bana, ka lagunyo Suntiang Patah Batikam. Ko dari dunsanak kito nampaknyo parantau Jember, mangucapkan salamaik malam dan salamaik bagarasan malam suntuak kabake mamak jo dunsanak kawan satu karawan. Malalui bagarasan luang jo dendang, kito pararek tali silaturahmi kito sasamo rekan bagarasan, dia melestarikan kesenian daerah kito, nan lah kami panen talampau di ujan dalam lingkungan salam. Dan parantau Jember kasado, Suntiang Patah Batikam. Iriang pulo sasudah lagu niko, Lapiak Gurau, sarato Tacinto Gadih di Rantau. Ini amuah tu Tacinto Gadih di Rantau. Iyo, tu amuah. Ma. Oi, pasak Suntiang Patah Batikam, asal dari Anam Koto, ya, ma, oi. Asal dari Anam Koto, oi. Antah dari den nak kanduang. Tantang lainyo suluah kok padam, ka ma lah langkah ka dibao, oi, ma, oi. Ka ma lah langkah ka dibao, oi. Antah dari den, oi, ko di den. Nah, kan sudah panca sudah. Alun. Alah, ambiak beko lupo lo. Ka rimbo-rimbo den cako mancari kayu ka patanah. Oh, Tuan ai. Ka pulang di sanjo ari. Di sanjo ari, yo Tuan ai. Oi, baibo-ibo den cako, aia tajarang barindak. Oh, Tuan ai. Den paluah anak den tangih. Ai den tangisi nan kanduang. Sia nan santiang? Sia nan santiang? Lagu suntiang namonyo nyanyi, tolong danga mak derang banyak. Oi, Tuan ai. Oi, nan barendang ganti baganti. Di Balimbiang. Ganti baganti, oi, Tuan ai. Iyolah, kalau lah santiang niko. Untuak badan satahun kini, bak jando payuang tagajai pasa. Oi, Tuan, oi. Kucuik nan indak bakambang lai. Antah den inyo, ko den inyo. Oi, ka rimbo mambuek duru, buliah basisia barejo aka. Oi, oi. Barede banyak binuku. Oi, oi, binuku di mano kini? Luko tasaik jo sambilu, dek yakin dukun ka maubek. Iyo, Tuan, oi. Batawi juo luko lamo. Oi, luko lamo di mano kini? Langkah salangkah madok suruik, kato sapatah dipikiri. Oh, Tuhan ai, itu pituah den nan tuo. Carito ambiak ka Piro. Walau banangko cobaan iduik, untuang nan lambek disasali, nak kanduang oi, disangko ramai nan manimpo. Tuhan mauji kaimanan. Kita tinggakan di lagu niko. Dek kato lah mulai manumpak pulo di muko jurumudi, saketek surang lah kita agiah malam kini, kok manimbang samo barek, muko samo panjang kami bagi saketek surang. Basaluang danduk lah kito baliak ka lagunyo Lapiak Gurau kito lenongkan. Sasudah Lapiak Gurau, ngirim pulo kandak Bang Arif, tacinto gadih di rantau. Bitu juo Bang Prijon, Ratok Bojo, Ratok Gunuang Ledang. Bitu juo Ratok Bintang, babaliak ka nagari, lambek lago lai ka manang, kesabaran mamak jo dunsanak harapan kami. Indak panah saruang sanabu kami agiah juo ka mak, ya, basabah dulu ka kito kelek, ka lagunyo Lapiak Gurau kito lenongkan.